Kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat yang ke-21 dan ayat yang ke-22 dari surah Yusuf. Surah Yusuf, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran, kita boleh jumpai surah Yusuf di dalam susunan yang ke-12. Tema utama dari surah ini adalah pengajaran dari kisah Nabi Yusuf, di mana tiada kejayaan tanpa ujian. Allah mesti memberikan kejayaan kepada orang yang beriman, kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan bukan sesuatu yang percuma. Kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan datang bersamaan dengan ujian. Perlu perjuangan, perlu kesabaran untuk kita mendapatkan kejayaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dua ayat yang kita akan kupas dalam perkongsian kita di petang hari ini, dan kita ingatkan kembali bahwa tiga perkara utama yang kita mahu capai di akhir pertemuan nanti adalah, yang pertama, kita boleh memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang tengah kita kupas ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah, kita boleh mengambil pengajaran dari apa yang kita kongsikan di dalam majelis ilmu ini, pengajaran yang boleh memantapkan keimanan kita, mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, pengajaran yang boleh memberikan manfaat kepada kita di dunia dan di akhirat. Dalam ayat-ayat ini, sebelum masuk di dalam ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala memberikan muqaddimah dengan mengatakan Allah taala mengkabarkan tentang kelembutannya kepada Yusuf, bahwa dia telah mengatur baginya. Allah telah mengatur baginya seorang lelaki yang berasal dari Mesir untuk membelinya. Lalu lelaki itu mengambil berat terhadapnya, memuliakannya. Untuk kita ingat balik, dalam pertemuan yang lepas, kita telah mengupas, kita telah mempelajari tentang satu perkara yang menjadi satu tanda tanya bagi kita. Siapakah sebenarnya yang menjual Yusuf? Adakah orang-orang yang bermusafir yang menjumpai Yusuf di dalam perigi, ataukah yang menjual Yusuf adalah abang-abang kandungnya sendiri? Kita dah fahami, kita dah jumpai di dalam kupasan Al-Imam Ibnu Katsir dalam pertemuan yang lepas, bahwa orang-orang pertama yang melakukan perbuatan itu, orang-orang pertama yang menjual Yusuf dengan harga yang murah adalah abang-abang dia sendiri. Baru kemudian selepas ia dijual, dibawa oleh kafilah perniagaan tersebut, dibawa ke Mesir dan dijual di Mesir, yang itu kita jumpai di dalam apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat yang kita akan kupas. Di mana Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan Allah menghabarkan tentang kelembutan-kelembutannya kepada Yusuf. Kita melihat ujian yang besar yang tengah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Yusuf. Tapi tentunya ketika kita melihat ia dari satu sudut pandang yang lain, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala bawakan kepada kita tentang hikmah, tentang apa yang terjadi pada Yusuf, bahwa ia adalah di antara kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Perkataan kelembutan di dalam bahasa Arab, ia diungkapkan dengan perkataan al-taf. Al-taf, bentuk jamak dari perkataan lutf. Lam, ta dengan fa. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Latif. Allah Subhanahu wa taala yang maha lembut. Di antara makna yang terkandung dalam nama Allah Subhanahu wa taala Al-Latif adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya kebaikan
dari sesuatu yang manusia tidak menyangkakannya, dari sesuatu yang manusia sangkakan itu adalah kesusahan, Allah Subhanahu wa taala berikan dari situ kebaikan. Allah memberikan kepada manusia kebaikan dari sesuatu yang manusia tidak menyangkanya. Itu di antara makna yang terkandung pada nama Allah Subhanahu wa taala Al-Latif. Dari nama tersebut Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kupaskan kepada kita perkara ini. Allah kabarkan tentang kelembutan Allah kepada Yusuf, karena apa yang tengah terjadi pada Yusuf dalam pandangan mata kita adalah sesuatu yang menyusahkan bagi Yusuf. Dia dibawa dan dijual sebagai seorang hamba. Tapi perkara yang nampak bagi zahir mata kita adalah sesuatu yang buruk, itu adalah satu jalan yang Allah Subhanahu wa taala tengah berikan kepada Yusuf untuk mencapai satu kejayaan yang besar. Artinya, sesuatu yang nampak bagi manusia adalah sesuatu yang menyusahkan, sesuatu yang berat, boleh jadi itu adalah satu jalan yang Allah Subhanahu wa taala tengah berikan kepada orang tersebut untuk mencapai satu kejayaan yang besar, satu kemuliaan yang besar. Bahwa bentuk kelembutan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Yusuf, bahwa dia telah mengatur baginya. Allah telah mengatur bagi Yusuf seorang lelaki yang berasal dari Mesir yang membelinya, lalu lelaki tersebut mengambil berat terhadapnya, memuliakannya. Bahkan kemudian lelaki tersebut berpesan kepada istrinya supaya menjaga Yusuf dengan baik, serta melihat pada diri Yusuf tanda-tanda kebaikan dan kesalihan. Lalu dia berkata kepada istrinya, seperti yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam permulaan ayat yang ke-21, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladzi ishtarahu min Misr limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Yang kita terjemahkan dengan maksud, dan berkatalah orang yang membelinya, orang yang membeli Yusuf dari Mesir, orang yang berasal dari Mesir yang membeli Yusuf, berkata kepada istrinya, layanlah dia dengan baik. Semoga dia berguna kepada kita, dan atau kita ambil dia menjadi anak. Jika kita tengok perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, waqal, dan berkata, alladzi, yang, atau orang yang, waqala alladzi, dan berkata orang yang, ishtarahu, telah membelinya. Perkataan ishtara bermaksud membeli, hu bermaksudnya, dan perkataannya ataupun perkataan hu di dalam ayat ini sudah tentu ianya merujuk, ianya kembali kepada Yusuf. Wa qala alladzi ishtarahu, dan berkata orang yang telah membelinya. Min Misra, dari Mesir. Orang tersebut berasal dari Mesir. Limra'atihi, kepada istrinya. Li bermaksud untuk, bagi, kepada. Di dalam konteks ayat ini kita terjemahkan perkataan li dengan maksud kepada. Perkataan imra'ah bermaksud wanita dewasa, perempuan dewasa. Tapi kita dah sering jumpai di dalam Al-Quran, jika perkataan imra'ah dipasangkan dengan apa-apa perkataan yang tertuju kepada lelaki, maka perkataan imra'ah kita fahami dengan maksud istri. Jika di dalam Al-Quran kita jumpai perkataan imra'atu Nuh, maka ia bermaksud istri Nuh. Jika kita jumpai di dalam Al-Quran perkataan imra'atu Imran, imra'ah bermaksud perempuan dewasa. Tapi ketika dipasangkan dengan nama, gelar atau kata ganti nama untuk lelaki, maka perkataan imra'ah kita fahami dengan maksud istri. Imra'atu Imran, istri Imran. Limra'atihi, li bermaksud kepada, imra'ah bermaksud istri, dan hi bermaksudnya kepada istrinya.
lelaki yang berasal dari Mesir tersebut berkata kepada istrinya, akrimi mathwahu. Perkataan akrim bermaksud muliakanlah. Akrim bermaksud muliakanlah. Akrim, muliakanlah. Berasal dari perkataan karam yang bermaksud kemuliaan. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Karim, yang maha mulia. Perkataan karim boleh digunakan untuk Allah. Perkataan karim boleh digunakan untuk manusia, tentunya dengan kemuliaan yang berbeza antara Allah dengan manusia. Perkataan akrim bermaksud muliakanlah. Tapi yang kita jumpai di dalam ayat ini bukan akrim, tapi akrimi. Akrimi. Ini di antara keunikan bahasa Arab, di mana di dalam bahasa Arab, ketika kita mengucapkan kata kerja perintah kepada perempuan, mesti ditambahkan huruf ya di akhir. Jika kita berbicara kepada lelaki, maka kita tak boleh tambahkan huruf ya. Ketika kita menyuruh seseorang lelaki untuk membaca, maka yang kita akan ucapkan adalah iqra. Berbicara kepada lelaki di dalam bahasa Arab perlu kepada ketegasan. Iqra. Ketika kita menyuruh lelaki untuk menulis, kita akan mengatakan uktub. Ketika kita berbicara kepada lelaki untuk mengatakan kepadanya, pergilah, idhab. Perlu ketegasan ketika berbicara dengan lelaki. Sedangkan bahasa Arab mengajarkan kepada kita, ketika berbicara kepada perempuan, ketika menyuruh perempuan, perlu ditambahkan huruf ya di akhir kata perintah tersebut agar tidak berbunyi lantang, tapi akan turun. Ketika menyuruh perempuan untuk membaca, bukan iqra, tapi iqra'i. Ketika menyuruh perempuan untuk pergi, bukan idhab, tapi idhabi. Ketika menyuruh perempuan untuk muliakanlah, bukan akrim, tapi akrimi. Orang yang mengucapkan kata perintah kepada perempuan dalam bahasa Arab, dia dipaksa untuk berkata bertutur lembut. Itu diantara falsafah di dalam bahasa Arab, berbicara kepada perempuan, memerintah perempuan, menyuruh perempuan, perlu kelembutan. Akrimi mathwahu. Perkataan akrimi yang tadi kita fahami dengan maksud muliakanlah. Muliakanlah. Mathwahu. Perkataan mathwa bermaksud tempat tinggal. Mathwa, tempat tinggal. Dan hu bermaksudnya mathwahu, tempat tinggalnya. Sama seperti perkataan ishtarahu, hu, tadi kita fahami dengan maksudnya, mathwahu, tempat tinggalnya. Muliakanlah tempat tinggalnya. Akrimi mathwahu, muliakanlah tempat tinggalnya. Muliakan tempat tinggal, maksudnya adalah berikan kepadanya tempat rehat, tempat tinggal yang mulia, tempat tinggal yang baik, tempat tinggal yang layak untuknya. Akrimi mathwa, muliakanlah tempat tinggal dia. Berikanlah dia tempat tinggal yang mulia, berikanlah kepadanya tempat tinggal yang layak. Tapi karena dalam bahasa kita, ia bukan sesuatu yang biasa kita ucapkan, maka perlu kita terjemahkan kepada sesuatu yang lebih mudah untuk kita fahami, layanlah dia dengan baik. Hakikat makna akrimi adalah muliakanlah. Hakikat makna mathwahu adalah tempat tinggalnya. Muliakanlah tempat tinggalnya. Berikanlah kepadanya tempat tinggal yang mulia. Asa, semoga. Asa, boleh jadi. Asa, semoga. Asa, boleh jadi. Boleh jadi atau semoga. Perkataan asa boleh digunakan untuk harapan. Semoga. Asa, boleh jadi. Kita pahami dengan maksud boleh jadi.
Artinya perkataan asa boleh digunakan untuk maksud harapan, kita berharap sesuatu terjadi, atau perkataan asa adalah satu jangkaan. Boleh jadi terjadi, boleh jadi tidak. Asa ayyam fa'ana, dia memberikan manfaat kepada kita. Yanfa, dia memberi manfaat. Dia berguna. Na, kami ataupun kita. Yanfa'ana, dia berguna bagi kita. Dia memberikan manfaat bagi kita. Atau nattakhidahu, kita menjadikannya. Nattakhidahu, kita menjadikannya. Perkataan kita pada nattakhidahu ada pada huruf nun. Huruf nun pada nattakhidh bermaksud kami atau kita. Nattakhidahu, kita melantiknya, mengangkatnya, menjadikannya walada, seorang anak. Artinya boleh kita angkat dia menjadi anak. Atau kita ambil dia sebagai anak, kita lantik dia sebagai anak angkat. Sebagian dari ulama menyebutkan bahwa alasan kenapa suami tersebut, lelaki tersebut yang membeli Yusuf berkata perkataan ini kepada istrinya adalah sebab mereka dah lama berkahwin dan Allah tak lagi kurniakan kepada mereka anak. Maka dia berkata kepada istrinya, boleh jadi kita jadikan anak ini sebagai anak angkat bagi kita. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan ringkas mengatakan bahwa lelaki tersebut yang membeli Yusuf, lelaki yang membelinya adalah Al-Aziz, yaitu menteri negara tersebut. Orang yang Yusuf hidup bersama dengannya di dalam Al-Quran digelar sebagai Al-Aziz. Dan di dalam Yusuf, di dalam surah Yusuf nanti kita juga akan jumpai perkataan Al-Malik yang bermaksud raja. Maka seakan-akan ia menggambarkan kepada kita tentang sistem kerajaan yang ada pada masa Nabi Yusuf, bahwa di Mesir pada ketika itu ada raja dan ada seorang yang dilantik sebagai menteri. Ada raja, ada menteri besar. Ada raja yang selalunya dilantik berasaskan kepada garis keturunan, sedangkan menteri yang dilantik oleh raja untuk mentadbir, mengatur urusan yang berkaitan dengan rakyatnya. Lelaki tersebut di dalam Al-Quran digelar sebagai Al-Aziz, yaitu menteri negara tersebut, menteri besar dari Mesir pada masa di mana Yusuf datang ke Mesir. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, kita tahu sekarang Yusuf tengah berada di mana. Artinya, Yusuf telah melalui beberapa ujian. Di dalam pertemuan yang lepas, kita dah mempelajari bahwa Yusuf telah pun dijual oleh abang-abangnya, kemudian dibawa oleh para peniaga tersebut ke Mesir dan dijual kembali oleh peniaga-peniaga tersebut kepada Al-Aziz yang disebutkan di dalam ayat yang tengah kita kupas ini. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat selepasnya, yang dari ayat tersebut kita memahami bahwa sebagaimana kami telah menyelamatkan Yusuf daripada saudara-saudaranya, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah selamatkan Yusuf dari tipu daya, dari kezaliman yang dilakukan oleh abang-abangnya, Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan kepada Yusuf satu jalan kejayaan. Dalam firman-Nya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ard." Wa kadzalika, perkataan wa bermaksud dan, kadzalika, ka bermaksud seperti, dzalika bermaksud itu. Kadzalika, seperti itu. Wa kadzalika, dan seperti itulah.
seperti Allah menyelamatkan Yusuf dari angkara abang-abangnya, sebagaimana Allah menyelamatkan Yusuf dari tipu daya abang-abangnya, sebagaimana Yusuf diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kezaliman yang telah dilakukan oleh saudara-saudaranya. Makkanna li Yusuf fil ard. Allah menetapkan kedudukan Yusuf di bumi ini. Wa kadzalika, kita dah faham tadi bahwa perkataan wa kadzalika terdiri dari 3 perkataan. Wa bermaksud dan, ka bermaksud seperti, dzalika bermaksud itu. Wa kadzalika dan seperti itu. Atau boleh kita terjemahkan dengan lebih cantik dengan menggunakan dan demikianlah. Dan demikianlah. Hakikatnya wa kadzalika bermaksud dan seperti itulah. Makanna, kami memberikan kedudukan. Makanna, kami memberikan kedudukan. Di dalam perkataan makanna, hakikatnya ada 2 perkataan. Na, di akhir perkataan ini bermaksud kami. Dan makan bermaksud memberi kedudukan. Hakikat perkataan makan berasal dari perkataan makan yang bermaksud tempat. Makanna, kami memberikan tempat kepada Yusuf. Bukan setakat tempat, tapi satu tempat yang mulia, maka kita terjemahkan ia dengan maksud kedudukan. Wa kadzalika makanna, demikianlah kami berikan kepada Yusuf satu tempat yang mulia. Kami tetapkan kedudukan Yusuf yang tinggi. Li Yusuf, kepada Yusuf. Fil ardi, di bumi. Jika kita jumpai perkataan al-ard di dalam Al-Quran, di dalam hadis, maka perkataan al-ard ia boleh digunakan untuk beberapa makna. Makna utama dari perkataan al-ard adalah bumi. Selalunya perkataan al-ard difahami dengan maksud bumi sebagai lawan dari perkataan langit. Langit dan bumi. As-samawati wal ard. Langit dan bumi. Perkataan al-ard juga di dalam Al-Quran boleh digunakan ataupun boleh difahami dengan maksud negeri. Negeri. Di dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang Nabi Musa bersama dengan Banu Israel, di mana Banu Israel berkata kepada Musa untuk pergi berperang. Mereka tidak mahu ikut berperang. Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang negeri yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan Bani Israel untuk hijrah ke sana dengan nama Al-Ardul Muqaddasah, negeri yang suci, negeri yang disucikan. Maka perkataan al-ard boleh bermaksud negeri. Dan makna yang ketiga dari perkataan al-ard adalah tanah. Al-ard, tanah. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ard. Dan demikianlah kami telah memberikan tempat yang baik bagi Yusuf di tanah ini, yaitu tanah Mesir. Wa kadzalika makkanna li Yusuf, demikianlah kami memberikan tempat bagi Yusuf, kedudukan bagi Yusuf fil ard, di bumi ini, yaitu bumi Mesir. Wa kadzalika makkanna li Yusuf fil ard, demikianlah kami berikan kepada Yusuf kedudukan fil ard, di negeri ini, yaitu negeri Mesir. Arti perkataan al-ard boleh kita terjemahkan dengan maksud bumi, boleh kita terjemahkan dengan maksud negeri, boleh kita terjemahkan dengan maksud tanah. Pada tiga terjemahan tersebut, semuanya merujuk kepada maksud yang sama, yaitu negeri Mesir. Negeri yang satu ketika nanti, selepas beberapa generasi, Allah Subhanahu wa taala perintahkan mereka, anak keturunan Yusuf dan anak keturunan dari abang-abang Yusuf, untuk berhijrah keluar dari Mesir. Negeri yang Allah Subhanahu wa taala bawa Yusuf melalui al-tafihi, kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ard.
Dan seperti itulah dan demikianlah kami telah berikan kepada Yusuf tempat. Kami telah berikan kepada Yusuf kedudukan fil ardi, di negeri Mesir, di bumi Mesir, di tanah Mesir. Walinu'allimahu min ta'wilil ahadits. Dan linu'allimahu, untuk kami mengajarnya. Perkataan li bermaksud untuk, bagi. Walinu'allimahu, untuk kami mengajarkannya. Perkataan kami di dalam ungkapan ini ada pada huruf nun, nu, sama seperti di dalam ungkapan yang sebelumnya tadi, nattakhidahu walada, nattakhiz, kami menjadikan. Di sini walinu'allimahu, dan untuk kami mengajarkannya. Perkataan na pada bagian ayat sebelumnya, makanna, kami memberikan tempat kepada Yusuf. Tentunya perkataan kami di dalam ungkapan ayat tersebut merujuk kepada Allah. Dan kita semua tahu bahwa di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak menggunakan perkataan kami untuk menunjukkan kebesaran dan keagungan. Dan dalam ayat ini ketika Allah mengatakan agar ataupun untuk kami mengajarkannya, perkataan kami di sini juga merujuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah banyak menggunakan perkataan kami di dalam Al-Quran untuk menunjukkan kebesaran dan keagungan. Walinu'allimahu, dan untuk kami mengajarkannya, atau untuk kami memberikan ilmu kepadanya. Nu'allimahu berasal dari perkataan ilmu, ain, lam dengan mim. Linu'allimahu, untuk kami mengajarkannya. Linu'allimahu, untuk kami memberikan ilmu kepadanya. Min, sebahagian dari ta'wilil ahadis. Ta'wil ahadis. Al-ahadis di dalam ayat ini ia bermaksud mimpi-mimpi. Asal perkataan ahadis bermaksud cerita-cerita, karena mimpi hanya akan kita ketahui dari orang lain jika dia ceritakan kepada kita. Maka perkataan ahadis sering digunakan untuk maksud mimpi. Hakikat asal makna ahadis adalah cerita-cerita. Walinu'allimahu min ta'wilil ahadis, supaya kami mengajarkan kepadanya, untuk kami mengajarkan kepadanya sebahagian dari takbir mimpi. Perkataan takbir bermaksud ta'wil, bermaksud tafsir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajarkan kepada Yusuf atau berikan kepada Yusuf ilmu. Ajarkan kepada Yusuf atau berikan kepada Yusuf ilmu. Ajarkan kepada Yusuf atau berikan kepada Yusuf ilmu. Dua terjemahan tersebut boleh jadi memberikan makna yang sama. Dua terjemahan tersebut boleh memberikan makna yang berbeza. Mengajarkan Yusuf, maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan malaikat untuk memberikan wahyu kepada Yusuf tentang sesuatu perkara. Malaikat datang mengajar. Sedangkan memberikan ilmu adalah memberikan kefahaman di dalam hati Yusuf, memberikan kepandaian kepada Yusuf untuk mentakbir mimpi, untuk mentakwil mimpi, untuk mentafsirkan mimpi. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala meriwayatkan dari Mujahid dan As-Suddi, mereka adalah di antara tokoh-tokoh ulama tafsir generasi awal, murid-murid kepada sahabat-sahabat Nabi SAW. Mereka tafsirkan maksud dari ta'wilil ahadis adalah tafsir mimpi. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wallahu ghalibun ala amrih. Wallahu, dan Allah. Ghalib, maha berkuasa. Ghalib, maha berkuasa. Jika perkataan qadir atau qadir bermaksud maha kuasa, apa biasanya dengan perkataan ghalib? Kenapa tidak digunakan perkataan qadir ala amrih? Kenapa digunakan perkataan ghalib? Apa perbezaan antara perkataan
qadir dengan perkataan ghalib. Perkataan qadir tertuju kepada dua makna. Yang pertama tertuju kepada sifat Allah qudrah yang berkuasa. Allah berkuasa untuk melakukan apa sahaja yang Allah kehendaki. Allah qadir, Allah qadir. Allah berkuasa untuk melakukan apa sahaja perkara yang Allah kehendaki. Dan yang kedua, perkataan qadir dan qadir berkaitan dengan takdir. Artinya Allah menentukan apa sahaja yang Allah kehendaki untuk terjadi. Itu makna dari perkataan qadir ataupun qadir yang selalunya kita terjemahkan dengan maksud berkuasa. Sedangkan dalam ayat ini yang Allah Subhanahu wa taala firmankan adalah perkataan ghalib. Ghalib. Perkataan ini yang kita juga terjemahkan dengan maksud berkuasa, terkandung di dalamnya makna kemenangan. Allahu ghalib. Artinya Allah berkuasa dengan maksud tiada sesiapa yang boleh mengalahkannya. Perkataan ghalib terkandung di dalamnya makna kemenangan. Allah menang. Allah tidak dikalahkan. Allah Maha Kuasa sebab tiada sesiapa yang boleh mengalahkan Allah. Allahu ghalibun. Allah Maha menang. Allah Maha berkuasa dan tiada sesiapa yang boleh mengalahkan Allah. Ala amrih, ke atas urusannya. Apa yang Allah Subhanahu wa taala atur itu mesti yang terjadi sebab tiada sesiapa yang punya kekuatan untuk mengalahkan apa yang Allah telah tetapkan. Allah ghalib, Allah yang Maha menang. Allahu ghalibun ala amrih. Karenanya Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala perincikan maksud dari wallahu ghalibun ala amri dengan mengatakan apabila Allah menghendaki sesuatu maka tiada yang dapat menolaknya. Itu makna yang terkandung di dalam ghalib, menang, tidak terkalahkan. Tiada yang dapat menolaknya. Apa yang Allah kehendaki tidak dihalang, tidak ditentang, bahkan Dia Maha mengalahkan segala sesuatu selainnya. Itu makna yang membezakan antara ghalib dengan qadir. Sa'id bin Jubair rahimahullah, Sa'id bin Jubair juga di antara tokoh ulama tabi'in yang banyak namanya disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, murid kepada sahabat Nabi SAW, di antara tokoh ulama tafsir yang banyak meriwayatkan tafsir dari sahabat Nabi dan juga banyak meriwayatkan hadis dari Nabi SAW, di antara murid kepada sahabat Nabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Sa'id bin Jubair rahimahullah berkata, maksudnya adalah Allah Maha melakukan apa yang Dia kehendaki. Jika Allah berkehendak sesuatu, mesti terjadi. Tiada sesiapa yang boleh menghalang, tiada siapa yang boleh mengalahkan apa yang telah diputuskan oleh Allah. Wallahu ghalibun ala amri. Walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Walakin, tetapi, aktsara, kebanyakan, an-nasi, manusia, aktsaran nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, mereka tidak tahu, kebanyakan manusia mereka tidak tahu, la ya'lamun, tidak tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala jika berkehendak sesuatu, mesti itu yang terjadi. Kebanyakan manusia tidak mengetahui bahwa jika Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan sesuatu, itu yang akan terlaksana. Kebanyakan manusia tidak mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa mengalahkan segala apapun selainnya. Dan juga walakinna aktsaran nasi la ya'lamun berkaitan dengan apa yang Allah telah ceritakan tadi tentang kelembutan Allah dalam memberikan solusi, dalam memberikan kebaikan kepada Yusuf melalui jalan-jalan yang tidak disangkakan oleh manusia.
Itu yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, artinya kebanyakan manusia tidak tahu hikmah Allah. Kebanyakan manusia tidak mengetahui apa hikmah dari Allah Subhanahu wa taala pada apa yang Allah cipta, pada apa yang Allah tetapkan, pada kelembutannya, pada bagaimana dia melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Kemudian kita akan masuk kepada ayat yang ke-22. Pada ayat yang ke-22 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walamma balagha asyuddah." Dan lamma, ketika, balagha, dia telah mencapai, asyuddahu, kematangannya. Walamma, dan ketika, balagha, dia telah mencapai, asyuddahu, kematangannya. Perkataan asyud bermaksud kedewasaan atau kematangan sampai kepada umur usia yang matang. Walamma balagha asyuddah. Dan ketika Yusuf telah mencapai usia dewasa. Bukan saja keadaan fisikal yang dewasa, tapi akalnya pun dah dewasa. Sebab dalam keadaan kita sekarang nih, kita banyak jumpai keadaan-keadaan yang berbeza, di mana zahir tubuh badan dan nampak macam orang dewasa, tapi pikiran tak lagi ada tanggung jawab, tak lagi ada kebijaksanaan macam kanak-kanak. Orang yang seperti itu tidak dinamakan sebagai balagha asyuddahu. Yusuf telah balagha asyuddah. Dia telah mencapai usia dewasa, dah mencapai kematangan, atau seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, akalnya telah sempurna, fisikalnya pun telah lengkap. Artinya dari segi fisikal dia dah dewasa sebagai seorang lelaki, dan dari segi akal, pikiran dan kebijaksanaan dia sudah matang. Balagha asyuddahu. Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala kemudian menyebutkan tentang perbezaan para ulama tentang berapa umur Yusuf pada keadaan yang Allah Subhanahu wa taala ungkapkan dalam ayat ini dengan perkataan balagha asyuddah. Banyak perbezaan yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok pada nota yang telah saya kongsikan. Ada yang mengatakan 33 tahun, ada yang mengatakan 30 tahun, ada yang mengatakan 25, ada yang mengatakan 40, ada yang mengatakan 18. Pandangan berapa umur yang tepatnya tak tahu. Tapi ia menjelaskan kepada kita tentang masa di mana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Yusuf kenabian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan kemuliaan kenabian ketika berusia dalam 40, 41, 42 mungkin. Umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, usia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh jadi Nabi Yusuf mendapatkan kemuliaan yang sama ketika dia berumur sama seperti umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya ayat ini jika dipahami dengan konteks seperti itu menunjukkan bahwa apa yang terjadi di sini adalah Allah Subhanahu wa taala meringkaskan kisah. Artinya tidak sampai di Mesir kemudian terus Yusuf dewasa dan mendapatkan kenabian, tapi melalui beberapa fasa dan masa. Para ulama berbeza pandangan tentang umur ketika Yusuf mencapai peringkat umur yang cukup matang tersebut. Tapi apa yang kita boleh ambil pengajarannya adalah kebijaksanaan dan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepada seseorang memerlukan masa dan proses dari orang tersebut. Artinya Allah memang berkuasa untuk memberikan ilmu kepada sesiapa saja sejak dia lahir lagi. Tapi kebijaksanaan dan ilmu perlu kepada kematangan diri seseorang. Sehingga terkadang tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan selalu jumpai kanak-kanak remaja
yang baru pandai naik motosikal, dia akan bawa laju. Dia akan bawa laju untuk menunjukkan dia dah pandai. Tapi orang yang macam tuan, yang sudah berpuluh-puluh tahun naik motosikal, bawa santai aja. Sebab kita nak bawa untuk sampai kepada tujuan, dah bijak, dah sampai kepada umur yang sudah faham tentang segala sesuatu. Demikian juga di dalam ilmu agama, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang baru mempelajari tentang sesuatu perkara agama, dia akan terlebih semangat untuk mengkampanyekan bahwa ini yang saya pelajari, ini yang betul. Apa yang guru dia ajarkan itu tak betul, itu salah, itu menyimpang. Orang yang muda, dia ada semangat seperti itu. Ada semangat untuk menunjukkan bahwa apa yang saya pelajari inilah yang betul. Apa yang orang lain pelajari itu tak betul, itu menyimpang, itu salah. Maknanya, dia telah mendapatkan satu kefahaman sebelum sampai kepada asyuddah, sebelum sampai kepada kematangan pemikiran. Sebab orang yang memiliki kefahaman dalam pemikiran, dia akan tahu apa sebab terjadinya banyak perbezaan pandangan tersebut. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala menyampaikan satu pandangan. Ada seorang tokoh ulama di Mesir yang Lais bin Sa'ad yang tidak bersetuju dengan pandangan Al-Imam Malik. Tapi adakah mereka akan saling memaki? Tidak. Mereka saling bertulis surat menyampaikan tentang teguran mereka terhadap apa sesuatu yang mereka rasa kesilapan terjadi pada sahabatnya. Tapi perbezaan pandangan tersebut tidak menyebabkan perpecahan pada kecintaan mereka. Mereka saling mencintai, mereka saling menyayangi sebagai para tokoh ulama Islam meskipun banyak perbezaan pandangan di antara mereka. Bahkan ketika Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala mahu menikahkan anak perempuannya, dia tulis surat kepada kawannya yang beza pandangan tersebut untuk mengirimkan zafran dari Mesir dan dihantarkan bunga-bunga tersebut dari Mesir oleh orang yang berbeza pandangan dengan Al-Imam Malik. Maknanya mereka telah mencapai satu tahap keilmuan dan telah sampai kepada kematangan di dalam berfikir. Ini sesuatu yang kurang kita dapatkan pada masa kita sekarang, atau sebenarnya banyak. Tapi orang-orang yang matang pemikirannya, tentu mereka tidak akan bergaduh di media sosial untuk menyatakan bahwa inilah pandangan yang betul, itu pandangan yang tak betul. Ini di antara pengajaran yang kita ambil. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Yusuf sebagaimana yang Allah firmankan, atainahu hukma wa ilma. Kami berikan kepadanya hikmah dan ilmu. Allah berikan kepada Yusuf hikmah dan ilmu selepas sampai kepada kematangan. Kematangan dalam akal fikiran dan kematangan pada fisikal. Masa kita fisikalnya matang, tapi pemikirannya masih macam kanak-kanak. Atainahu hukma wa ilma. Kami berikan kepadanya hikmah dan ilmu. Hukma juga boleh bermaksud kekuasaan, dan itu yang juga Allah berikan kepada Yusuf. Allah berikan kepada Yusuf satu lantikan, satu kekuasaan, satu tanggung jawab di Mesir. Atainahu hukma wa ilma. Maka perkataan hukma di dalam ayat ini boleh kita terjemahkan dengan maksud hukum, yaitu kekuasaan, atau kita fahami dengan maksud hikmah. Wa ilma dan ilmu. Allah berikan kepada Yusuf ilmu. Ia juga mengajarkan kepada kita bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan hikmah, kebijaksanaan dan ilmu kepada orang yang disebutkan di dalam permulaan ayat tadi, balagha asyuddah. Orang yang telah cukup matang pada dirinya
pada akal pikirannya. Bagi Nabi Yusuf, sudah tentu di antara hikmah, ilmu, dan kekuasaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepadanya adalah kenabian. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yaitu kenabian, lalu memuliakannya di tengah-tengah kaumnya. Tentunya kenabian tidak didapatkan oleh selain dari orang-orang yang Allah telah tetapkan untuk menjadi nabi. Kita manusia, sejauh apapun usaha kita untuk berbuat baik dan sabar terhadap ujian, tidak akan kita diangkat menjadi nabi. Wa kadzalika najzil muhsinin. Akhir ayat yang ke-22. Wa kadzalika, dan seperti itulah dan demikianlah, najzi, kami memberikan balasan, al-muhsinin, kepada orang-orang yang berbuat baik. Wa kadzalika, dan demikianlah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Di dalam ungkapan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan perkataan al-muhsinin. Sudah tentu ia maksudnya adalah orang-orang yang berbuat baik, orang-orang yang melakukan ketaatan, orang-orang yang melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sempurna. Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengatakan bahwasanya dia, yaitu Yusuf, adalah seorang yang telah melakukan kebaikan dalam amalan serta beramal dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, makna dari muhsinin adalah orang yang melakukan kesempurnaan dalam amalan, melakukan kebaikan dalam amalan, dan beramal dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang boleh kita kupas dalam perkongsian kita di petang hari ini. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, ada dua pengajaran penting yang telah kita sebutkan. Yang pertama adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan kedudukan, kemuliaan bagi hambanya dengan cara yang tidak disedari oleh manusia. Itu yang tadi kita kupas di permulaan dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Latif, yang sering kita terjemahkan dengan maksud yang maha lembut, tapi sebenarnya makna yang terkandung di dalam perkataan Al-Latif adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kebaikan kepada hamba-hambanya melalui jalan yang manusia tak tahu, melalui jalan yang manusia tak sedar. Sesuatu yang manusia sangkakan berat, disitulah kebaikan yang Allah berikan. Sesuatu yang manusia sangkakan susah, disitulah jalan kebaikan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Al-Latif. Kemudian yang kedua adalah anugerah ilmu dan hikmah datang kepada Yusuf bersamaan dengan kematangan. Bukan saja kematangan fisikal, tapi kematangan akal, pikiran. Dan ini yang paling penting, sebab jika ilmu didapatkan oleh orang yang tidak berpemikiran matang, maka yang ada bagi dia adalah semua yang orang lain buat nih salah. Ini yang saya pelajari benda yang betul. Itu karena dia dapat ilmu ketika dia belum mendapatkan kematangan, belum tahu bagaimana perbezaan yang ada di antara para ulama berasaskan kepada petunjuk-petunjuk dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak semua perkara yang kita nampak adanya perbezaan, ia adalah perselisihan. Karena banyak perbezaan, hakikatnya diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan misalnya, pernah Rasulullah sholat subuh membaca kunut, pernah juga tidak, dua-dua telah diamalkan oleh Rasulullah SAW. Maka sepatutnya kita mengatakan ini bahagian dari sunnah, itu pun bahagian dari sunnah Nabi SAW. Tapi jika kita hanya membaca satu perkara, maka kita akan menyangka bahwa ini saja yang betul, yang itu tak betul. Hakikatnya kebanyakan perselisihan yang kita anggap perselisihan, hakikatnya adalah kelapangan dan keluasan. Ada seorang murid kepada Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala menulis satu kitab. Kemudian dia namakan kitab tersebut dengan nama Kitab Al-Ikhtilaf. Imam Ahmad kemudian mencadangkan kepadanya untuk menukar nama. Dia namakan kitab tersebut awalnya dengan nama Perbezaan-perbezaan pandangan. Imam Ahmad cadangkan untuk tukar nama tersebut kepada
kelapangan, dan keluasan. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.